baibole nabigabanya kanyoro besukuzi nsemo gose ansensemo eskuru ya Nyagukiani ye gotoka ye kaunti ya Nyamira ni gono baisokiritsira rero na komoseri umwarimu munene w'eskuru yo kubatikana nali hagendete kwikirania eskuru yo igabaibole yabuba mu mukire hene ye kubatikana nikeli nigagendete kwirira hobora yo bube w'eskuru muri kitufati gadi gisemba aroboturu asinchira abo n'abanyakenyoro naboigo barabaibori beskuru yabamura ya Nyagukiani abo emambe ya rero bezokia separa nagokora okurubikana ase bamuseria umwarimu omunene bweskuru eyo oyo obwenerete guchaka emirimo yaye rituko rya rero arigo yajicha yajiche mu bwato munyamunye nyangi oyigo so mwarimu oyigocha aba community ya kana na barierere gwetana ntwara kuwanja none bigibigiyete gocha ono amubwate gocha ne chinguru ntwara kuwanja omwobisaji je bakagaiga ngontu akana mune community oirana omwarimu oyo na kirenere tomate bina omongino dirende rieta ria erigiya egera twara masikani tabasa konyora nenda manganande agenda ritaye ngiya tatoretera abantu barosire kurwa se bakorwa igona tenga mosajo itagocha gaiga nane tagocha abali mu bale mu inari bakwata masomo bakwata unone promotion wosema no emugera utena takuruga gara kindozi makana ngabuneye ntogwanja never korengana na baibori aba ebatebire obwoba bare nabo obanene ebirengo byeskuru eyo yabereke gokoria buya asege kabono gochya koirana inse kobwatekana ne gisukuru ekyo mwarimu oyo aberega kora bona omwarimu omunene cyabere na kiro cyochi koirana maega nondega bune community amagosa yamo story omugayo mwarimu oyintonya igwete abana bona banyaukira bana 500 saiga gochorora abana bagotigara ko babana 10 abakungwa abasaja abana 10 performance yao doko iruga korwete na korwetu baka tunguo nere very poor asenge tutamudageti na asenge jokora kwa yokobe oyene president yaito egoteba omonto togochikoa gasibono ne record ya tokobwati ona nakitora mwanjira nye record ya yerembe agacha ibara okorete monono abwata abana 52 ono abana babantu atagetoko goitana nde Nyagukiani Maiga yoko moseria umwarimu oyo iga oyo boigo okobwa no sub county director w'Ekisemi Onyamira North Madam Claire Oyula nigo bono abaibori abaiga basabire omubunge North Mugirango musikecho wa Shinyamoko ababwatesie erio banyore omwarimu omwao oyo oragenderere gukinya ebirengo byeskuru eyeiga ya Nyagukiani omwesi ni wanyamoka sogotoka tokonya kaindiri Nyagukiani totagetachi jaiga omwarimu omuya agokirari fae ngoyo narariro gokora kwaye kiagera chikura cheito tari toko tuta igotoko mwachi komoe promotion ekeiga nekero kurwase abanyakenyoro abaiga kurwase kenyore keiga kya Nyagukiani abwo babere bagwesokia ase omubaro monene na okwemurungania kwabo ngorianga omwarimu omonene oyo aberega koretwa ase skuru eiga yabamura ya Nyagukiani anyara kobaga korusigwa kurwase eskuru eyeiga ginko reporter getembe koraiga ase skuru yabamura ya Nyagukiani yegotoka meye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba